So this is the title of the webinar, Coronavirus versus Alzheimer's, Lessons to be Learned. これが本日のタイトルです。コロナウイルス対アルツハイマー病、学ぶべきレッスン。Here we are. So here's what we're going to discuss in this webinar. これが今日お話ししていく、カバーする内容になります。We're going to compare two different very disease processes, coronavirus and Alzheimer's. 今日は2つの、主な疾患について、見ていきたいと思うんですけれども、一つはコロナウイルスで、一つは、アルツハイマー病になります。And what they teach us about the economics and public health and even how to treat ourselves. で、これについての経済的な問題ですとか、公衆衛生の問題、また、私たち自身の治療についてのことになります。And in terms of the whole world, how our aging population is affected by all of this. そして、この、高齢の人たち、といったものに対して、どういった影響があるのかといったことを見ていきます。And for you as therapists, talking about some of the basic concept of the immune system. で、皆さんセラピストに対して免疫系に対する、基本的な概念といったものを、提示していきます。And how to listen to this immune system for ourselves and our clients. また私たち自身、そしてクライアントの免疫系に対してどのようにそれを聞いていくか。And we'll talk about inflammation in the body and in the brain and how they are all interrelated. そしてですね、この情報といったものの、Okay, Michael, sorry. Yes. How inflammation in the body and the brain are all connected. そしてこれらの情報と脳といったものがどのように、相互に関連しているかといったことを、学びます。And after the coronavirus is over and Alzheimer's, how we can support people after all of this kind of goes by. そしてこうした、ものが、一連のものが終わった後に、どのようにアルツハイマー病といったものに対処していくかといったことを学びます。So, and here's my picture down here. You see me already on the screen. これが私の、プロフィールになるんですけれども、すでに私の顔は、皆さん見えていると思いますが。The reason I did this is because I started to look at Dr. Upledger's research on Alzheimer's many, many years ago. 私が今これを行っているのは、何年も前にですね、アプレイジャー先生がアルツハイマーについて調べていた、その研究に携わっていたことがあったからです。And studying Dr. Upledger, I began to understand how there was inflammation in the brain, how that affected cerebral spinal fluid, and how there was diseases of aging in older people. そしてアプレイジャー先生が調査していた脳における情報といったものですとか、And I was so inspired. Some of you have seen it. I actually wrote an article. Sorry. I haven't finished. 脳における情報ですとか、この過程といったもの、そういったものを研究していることを一緒に行ってきました。Okay. Sorry. And I actually wrote an article you may have read about aging in Japan and technology. And honoring our ancestors, and that got published a couple of weeks ago. You may have seen that. ですね、私が書いた記事なんですけれども、日本の高齢化、テクノロジー、そして私たちの祖先の経緯といったものを皆さんにシェアしているので、それを読まれた方もいらっしゃるかと思います。So the first thing I've been discussing for years is how the world is aging. この数年間、議論してきたことですけれども、どのようにこの高齢化が進んでいるかといったことになります。Traditionally in the world, there have been more younger people and the older people have been in the minority up here. 今までこれまでは、若年層がたくさんいて、年を取った年配の方は少ないといった分布になっていました。But in the next 15 years, the number of older people, middle age, and younger will begin to be the same in the world. でこれから15年後には、
高齢者の数と、若い世代の数が同じぐらいになっていくとは言われています。And we think that, at least in the United States and certainly in Japan, that there will be more and more elder people and less younger people, so there will be more of a percentage of older people in the population. そしてアメリカ、日本においてもそうだと思うんですけれども、ゆくゆくはこのように高齢者の方の人たちが多くなって、若年層の方が少ないという現象が起きると思われています。And this is especially why I'm interested in Japan, because more of the population in the next 10 years, about a third, will be 65 years or older. That's it. Oh, are you all right? Yeah? Could you repeat that sentence? Yeah. The reason I'm interested in Japan is because the population in Japan is aging more quickly. 特に私は日本に興味を持っているんですけれども、それはこの高齢化の現象がですね、日本においてはより早く進んでいるからです。In the United States, about a third of the population will be 50 years or over soon or right now, 100 million people. And in Japan, about a third of the population will be 65 or over in about 10 years. Sorry, Michael, I couldn't get the numbers. Just say about a third of the population of both countries are aging more quickly. About one third, 30%, 33%. Okay. そして高齢者の数といったものが、約国民のですね、3分の1程度になってきていて、非常に高齢化が進んできています。So here is the picture in the world, the fastest aging populations in the world. これがですね、高齢化、世界の中で高齢化が進んでいる、急速に進んでいる国になります。Are the following: China, 中国、Korea, 韓国、Japan, 日本、Italy, イタリア、and Spain. スペイン。And these are where we've seen the greatest outbreaks of coronavirus, yes? で、こういった国々はコロナウイルスの、感染の拡大についても、非常に重かったと思うんですけれども、どうでしょうか。But these are also the populations that have been most affected by coronavirus, typically. So these are also the populations affected by Alzheimer's, rather, also. で、こういった国々はコロナウイルスだけではなく、アルツハイマー病についても、非常に、広がっている国になります。So most of you are familiar, China, Korea, Italy, Spain, you've seen on the news what the impact of the coronavirus has been, yes? で、この、中国、韓国、イタリア、日本、スペインといった国は、コロナウイルスの感染においても非常に数が多かったと思いますけれども、どうでしょう。And in the United States, the coronavirus is now about a third of the population of the world with cases. So it's growing very, very quickly, unfortunately. で、アメリカにおいても残念なことに、全感染者数の3分の1ぐらいがアメリカにおいて起こっているという形で、非常に感染が進んでいます。So Japan has been doing very well, but we kind of have to keep an eye on the outgrowth and how this works, right? We have to be aware of this. 日本は現在のところうまくやっていると思いますけれども、世界中で広がっているものなので、これからも注意深く見ていく必要があると思います。Now, everyone is familiar with what is called the curve. How, if untreated, the coronavirus grows, and if we're more careful, the curve will be less, and it won't overwhelm the healthcare system. これ、言われているのはカーブについてですけれども、この赤いカーブの方で急速に拡大するか、もう少しうまくやった場合には、この青い平たいカーブになりますけれども、重要なのは、この医療のシステムのキャパシティ、容量を超えないということです。And so I'm assuming in Japan, the hospitals aren't overwhelmed, but people are concerned. Is that true? Yes, it is overwhelmed, but not
going through the capacity. Right. Okay. So this is one other slide from the U.S. It says that if we hadn't done anything, we'd lose 1 or 2 million people, a lot of people. でこれはアメリカにおけるケースなんですけれども、もし何も、医療的な介入が行われなかった場合には、150万から220万が、亡くなるだろうと言われています。But it's projected with intervention, maybe 100 or 200,000 people, which is a lot of people still. もし医療的な介入が行われたものは、10万から、24万程度の死亡に収まると。これも非常に大きな数ではあります。So right now it's about 60,000 people. It's getting close to 60,000 people have died. 現在のところ6万人程度が亡くなっています。Which is still not very good. It may rise more. We need to do a better job, honestly. But that's, how serious this disease is. もう少しうまくやれたらと思うんですけれども、これが現実であって、どれだけこの、疾患が、病気が深刻なものかといったことを表していると思います。So the one thing to understand from this webinar, この、ウェビナー、セミナーを通して皆さんに、理解していただきたいことは、is that in coronavirus, the disease develops over days and weeks. Reaches a midpoint, drops off, so it develops very quickly over days and weeks. このコロナウイルスに関しては、数日から数週間単位の非常に短期間のうちに起こるといったことです。But with Alzheimer's, it develops over years. しかし、アルツハイマー病は数年という単位で起こっていきます。So with Alzheimer's, from the beginning of Alzheimer's, at early stage, all the way to the end, typically it could be 8 to 12 years. アルツハイマー病に関しては、その初期から最終段階に至るまで8年から12年ぐらいかかっていきます。And the whole point of my research of craniosacral and Alzheimer's is that we can do something to perhaps stop the progression, especially at early to mid stage. で私が行ってきた CSP とアルツハイマー病との研究について見ていくと、この病気の進行といったものをその初期から中期程度の段階に関してはその進行を抑えることができるといったことが分かっています。So that's what we call the epidemiology of comparing the epidemiology of coronavirus to Alzheimer's, because there are some things that seem to be in common. でこの病院といったところを見ていくと、コロナウイルスと、アルツハイマー病といったところは、似たところ、共通なところもあると考えています。Now, very quickly, I'm going to talk about the next slides. では次の、スライドを、簡単に見ていこうと思います。Oh, I added this. Coronavirus in Japan. これは、日本におけるコロナウイルスです。As of the 23rd of April, there were around 13,000 cases with about 350 deaths. 1万3000件の症例があり、328人の方の亡くなっています。Is it more now, Sato, or what? Yes, a bit more. It's still less than 400. All right. Less than 1,200? The mortality number is less than 400. Okay. And then I just mentioned this article, Aging in Japan, Technology and Honoring Our Ancestors. That's the article that was translated a couple of weeks ago in Japan. で最後にあるところが、UI ジャパンのホームページに掲載されていると思うんですけれども、これがマイケル先生が書いた記事でして、日本の高齢化テクノロジー、そして私たちの蘇生の経緯という記事になります。So I hope these numbers are accurate. この数字が正確であることを読んでいます。Now, in the United States, アメリカでは、let's just compare this to the rest of the world, not the United States. There's about 5 million people in the United States with Alzheimer's and about 44 million worldwide. その世界の数字と比べていこうと思うんですけれども、アメリカには500万人のアルツハイマー病の患者がおり、世界全体で見ると4400万人患者がいると言われています。And within 15 to 20 years, that number worldwide is expected to triple. そして今後15年から20年の間にその数は3倍になると言われています。So to compare the deaths from Alzheimer's to coronavirus,
で、これをコロナウイルスとの、比較という形で見ていきますと、I made this chart to show the death rate from Alzheimer's. で、これはアルツハイマー病の死亡率といったものをチャートにしてみたものです。In the US, but we could compare this to the world as well. And what I'm saying is that right now in the US, maybe 500,000 people a year are dying, but in 15 to 20 years, it could be 1.5 million, 2 million. And it may actually overwhelm the healthcare capacity just with Alzheimer's like it is now with coronavirus, but it's just moving more slowly. I don't know if that was too much to. で、この表では、まず2008年時点ですと、約50万人程度が亡くなるという考えられており、それが15年から20年後、2030年で見ると、約200万人が亡くなると考えられています。で、これは、医療のこのキャパシティ、容量といったものがこの点線で示しているところなので、そこを超えてしまうと。こういったカーブについて、より緩やかなものでありますけれども、コロナウイルスと似ている、共通するものがあると思います。So what we're seeing with coronavirus now, we may be seeing with Alzheimer's in 10 or 15 years. で、コロナウイルスと同じような形にこうカーブが流れていって、15年から20年でこの、And hopefully this will make And hopefully this will make people more aware. We might be able to do something to change this curve if we do something, may have some interventions. で、これを見ると、気づく人たちがいるわけで、このカーブを緩やかにしなければいけないと。この数字を下げていかなければならないということに気づいてきます。Now, notice this is not a curve, it's going straight up. It's not going down again, it's going straight up. So that's what's happening with Alzheimer's. で、このアルツハイマー病に関しては、このカーブといったものが途中で下がってこないで、ずっとこう上り続けていっています。So with coronavirus, maybe 2 to 3% of people may die of coronavirus, unfortunately. コロナウイルスの場合は、残念ながら2から 3% の方が亡くなってしまう。But unfortunately, with Alzheimer's, it's closer to 100% over a longer period of time. でしかし、アルツハイマー病に関しては、長期的に見ると 100% の方が亡くなることになります。So it's an interesting comparison, yes? これは、興味深い比較になると思います。All right, Sato, I'm going to skip this slide. And this one, so a few notes about Alzheimer's, okay? これはアルツハイマー病に関するものです。In Alzheimer's, as well as coronavirus, there can be inflammation in the body and inflammation in the brain. で、これは脳における情報ですとか、And also, it may be a challenge to our healthcare system. Both diseases can be a challenge to our healthcare system. どちらもこの医療のシステムにとって脅威になるものであります。So when we talk about our healthcare systems, whether it's in Japan or the United States, 日本におけるものでも、アメリカにおけるものでも、この医療のシステムといったものについて見ていこうと思います。we may need more people to help care for people as they get older. で、これからより高齢者をケアする、人たちといったものが必要になってきます。Which is one of the reasons I wrote the article to say, there's robots in Japan, much more than in the United States. That can help, but people still would like somebody who has touch, like we do in cranial sacral, some human touch as well. この記事を書いた理由でもあるんですけれども、日本においてはアメリカ以上にロボット技術といったものが発達してきています。しかしですね、人はやはりそのタッチと触られるといったことを求めてもいます。So we're thinking about how you, especially as therapists, can help with this in a different way. したがって、皆さんセラピストは、そのことについて人々を助けていけることができます。And the point I'm making about this slide is simply that a lot of people are taking care of their parents at home. They're not paid, but they're taking care of the family when they can, if they're not in homes.
うん I'll skip that one. Okay. そうですかね。So, just one other point, as we see, is that economics and health are connected. They're interrelated. これ、ちょっとその前の文章ですけれども、まずその介護、家族であったりとか、そういったものが、介護をしていかなければならなくて、そういったことを通して医療とこの経済といったものが密接に相互に関係してきています。The more people that are sick, it affects the total economy. It affects us all. で、この具合悪くなる人が多くなればなるほど、経済への影響といったものも大きくなっていきます。So this is something that we need to be aware of now, but also in the future. これは今、気をつけなければいけないことではありますけれども、将来についても同様です。How we're going to take care of our elders. いかにこの高齢者の、世話をしていくか。And skip this slide. So all I'm saying here is that by 2050, 10 or 20 years in the future, that if we don't do certain things, it could have a bad consequence economically, a not good consequence. It's a drain on the economy. Yes? 2050年までに、を予測していくと、経済的に非常に深刻な影響が、予測されます。And as I mentioned in the US, there's probably a cost to coronavirus. I mean, is coronavirus in Japan affecting your economy at all? Yes, it's there. Because it affects people who work in factories. You know, I have a Subaru, and can I get parts for my Subaru? I mean, it's like, it affects the economy in a lot of ways, right? Yes. Are a lot of people staying home right now, or what? Yes, in home. So just like us, I've been staying home for over a month. It affects the economy, right? Yes. All right. Similar. Now, what I want to talk... Go ahead, sorry. Okay. What I want to talk mostly about to all of you is craniosacral therapy and how we can use our own resources to protect ourselves and our elders. コロナウイルスといったものは、この経済的に非常に大変な影響をもたらしているんですけれども、ここで CST がどのようにこのに対して対処していけるかといったことを見ていきたいと思います。And we know that craniosacral is a very, very light touch. 皆さんご存知ですけれども、CST においては非常に、軽いタッチを使っていきます。And just like with coronavirus, with Alzheimer's, there's no known cure. There's no cure that we know of that can help either one. また、アルツハイマー病に関しては、治療薬がまだない状態です。So here's a picture of Dr. Upledger. A lot of you are familiar with him. 皆さんよくご存知ですけれども、こちらがアプレージャー先生の写真になります。And his vision was so great that now we have affiliates, like in Japan, we have 57 countries around the world where we teach craniosacral therapy and people know about this around the world. CST は世界中約57カ国で教えられています。And as you know, Dr. Upledger discovered the existence of the craniosacral system and the flow of cerebral spinal fluid. で皆さんご存知のことですけれども、アプレージャー先生は、クレニオセイクラルのシステムと、脳脊髄液の流れといったもの、これが存在するといったことを、見つけていきました。So take a nice deep breath. Well, you've listened for a little bit. Just take a little break for a second. Take a nice deep breath. Move a little bit. Just for a second. You've been very good listeners. Just take a little break. Move a little bit. Doing very well. 少しですね、深呼吸をしたり、体を揺らして動かしてみたりしてみてください。And we're going to do a little exercise first. まず最初にエクササイズをしてみたいと思います。And this is just called, as you know, meeting your inner wisdom. これは、自分自身の内なる知恵と出会うというエクササイズです。So most of you are familiar with this. 多くの人はご存知かもしれません。But what we're going to do is close our eyes again. ではまた目を閉じてください。And just take a nice deep breath. ゆっくりと深呼吸をして。And just feel deep in the body and in the mind
feel deep inside. 皆さんご自身の中、体の奥深くですとか、頭のマインドの奥深くに、Yes, and feel as things get a little quiet inside. でその中での静かなところ、ご自分の中の静かなところに行きます。And see if it's possible to even invite your inner wisdom to be there with you. Just invite that part of you that knows how your body is feeling, that's always wanting to talk to you. See if you can just invite that inner wisdom to be there with you tonight or this morning. で皆さんのこの静かな場所といったところに、ご自分の内なる知恵を招き入れてみてください。And this is different for different people. でこれはもちろん人によって違うそれぞれのものです。Some people go, oh yes, I know my inner wisdom, I talk to them all the time. で皆さんの中では、もうよくご存知で、いつもよく内なる知恵とは話しているという人もいるかもしれません。And other people, they're not so sure, but maybe something there. They're not so sure, but maybe something's there, yes? 皆さんの中では、よくわかんないけれども、多分こういうことだろうなっていうふうに感じているかもしれません。But for the purposes of this webinar, let's just invite them respectfully, for the inner wisdom to be there and see if it might want to talk to us. でこのセミナーでやることは、まず、皆さんでこの敬意を持って内なる知恵を迎え入れてみてください。And I know in the United States, I don't know about Japan, but some people, it's very emotional. They may feel some things for being inside, and just allow your inner wisdom to talk to you and say, hey, how are you doing? How are you feeling, inner wisdom? Just allow yourself a minute just to listen to what your inner wisdom might be telling you inside. 日本ではどうかわからないですけれども、アメリカでは、こういった人たちもいます。内なる知恵に対してそれと会話ができるような形で、お話をするような形で、どうでしょうと。And as we do this, I want to honor you for tuning into your collective wisdom, because you all together, all of us have a collective wisdom we're tuning into. でまた皆さんのこの集合的な知恵といったものに対して周波数を合わせてみてください。This is in our collective DNA. でこれは皆さんの中の集合的な DNA になる。Our collective heritage. この集合的な遺産。And our collective traditions. そして集合的なこの伝統といったもの。And this is all part of tuning into our longevity. こうしたものはすべて、長寿というところに波長を合わせていくことになります。So just take a minute to enjoy that, then we'll open our eyes again. では数分間皆さんこの状態を楽しんで、それからゆっくりと目を開けてください。And I want to introduce you to something else. でその後皆さんに、またご紹介していきたいと思います。And that is your immune system. それは免疫系です。Upledger teaches some courses in the immune system. アプレジャー先生はこの免疫系に関するコースを教えていました。So in my research, I have integrated a lot of Dr. Upledger's insights into the immune system into speaking about this, into Alzheimer's and coronavirus. で、アプレジャー先生がやっていたこの免疫系といったものと対話をしていく、話をしていくといったものをコロナウイルスとアルツハイマー病との関係で皆さんにお話していこうと思います。So part of what the immune system does is tell us the difference between ourselves and the outside world, self and non-self. この免疫系についてお話しするときには、皆さんご自身の中にある自己といったものと、外部のもの、非自己といったものが、重要になってきます。And Dr. Upledger talked about the immune system. He talked about right here in the thymus, the master librarian. It's like a librarian that looks at all the cells and all the invaders and kind of begins to research. It can develop antibodies. It tells us the self from the non-self, who is friend and who is maybe not so good a friend. ページャー先生はこの免疫系について、言っていたことですけれども、まずこの胸腺の部分がマスターライブラリアン、師匠のこのマスターにあたるもので、体の中のあらゆるところで
どれが自分自身にあたり、どれが外部のものであるかといったものを判断する力を持っていました。So I'd like you to meet another part of your body, which is your immune system. また、皆さんには今日体の他の部分でのこの免疫系といったものをしていただきたいと思います。So again, I'd like you to close your eyes, take a nice deep breath. ではまた目を閉じていただいて、深呼吸をしてください。And just as you've tuned into your inner wisdom, 内なる知恵に周波数を合わせ、maybe invite with respect to your immune system to be there with you as well. で、皆さん自身の免疫系が皆さんと共にあるようにお願いをしてみてください。Like your immune system could be there along with your inner wisdom. They could both be there together with respect, being there to help you, to help all of us. 内なる知恵と免疫系とが共にあって皆さんを助けています。Sato, does that make sense what I'm saying? Yes. Okay. All right. So some of the basics of the immune system. いくつかの、免疫系に関する基礎的な知識です。There's a thing called the blood-brain barrier. So there's a connection between the head and the gut. You know, there's the blood-brain barrier. That's one aspect of the immune system. 免疫に関係するものとして一つは、血液脳関門があります。それは脳ですとか、頭とこの腸といったものをつないでという役割も持っています。And as I've said, also it can help distinguish between self and non-self, friend and foe. It tells us who is friendly, who's part of our body, and who might be an invader. It allows us to distinguish. 免疫系はこの自己と非自己を分けてそれを教えるといったことも行っていて、誰が自分自身にとってこの有効なものであり、誰が外部のものであるかといったところを判断をしています。And Dr. Upledger talked about stem cells. You heard of stem cells? Yes. How do you say that in Japanese, stem cells? Stem cells, 幹細胞。幹細胞? 幹細胞。幹細胞。アプレジャー先生はこの幹細胞といったものについても言及していました。Very good. And so 幹細胞 lives right in the sternum, right here in the chest, right here. 幹細胞はこの、inside the marrow of the bone. 胸のところに、この真ん中のところにあります。And we can use stem cells, our own stem cells, to actually help repair our own body. Does it repair the body? They're kind of like blanks. Stem cells can turn into bone. They can turn into white blood cells, to brain cells, to tissue, to muscle. They're like blanks. So they can turn into anything we want if we like. 幹細胞といったものは、体の他のあらゆる組織になることができる、細胞になります。And we'll talk more about those in a minute. これについてはまた後ほど、話します。So there's also something called the adaptive immune system. 獲得免疫系といったものについて次に話していきます。And these are just some specialized immune system cells. There's B cells and immunoglobulins. これは特定の免疫に関するものですけれども、B 細胞ですとか免疫グロブリンといったものも含まれます。T cells and something called MHC markers. They're on the wall of the cells and they give signals. They give signals to say, here I am for various reasons. So they're like little antenna on the outside of cells. T 細胞と、あと MHC マーカーといったものがありますが、この MHC マーカーとは、信号を送るようなもの、になります。And also, there are stem cells in the organ system and in the bone marrow as well. また、or there's immune system cells in the organ system and in the bone marrow as well. 幹細胞、免疫細胞ですとか、器官系といったものもこれに含まれます。
Now, there are some very specialized immune system cells called cytokines. また非常に特定的な、免疫に関するものですけれども、サイトカインといったものがあります。They help with allowing the body to maintain balance. これは They help with the body helping to maintain balance. これは体のこのバランス調節を取るためにといったところをサポートするものです。But there are certain types of cytokines. 何種類かのサイトカインがあります。They help with growth and differentiation. 増殖、成長ですとか、それと分化といったものに関係します。But also there are some cytokines called pro-inflammatory cytokines. しかし中にはサイトカイン、炎症促進性のサイトカインといったものもあります。So they react to inflammation in the body. これは体における炎症に対して反応をします。And some examples of this are called colony stimulating factors. いくつか例を挙げると、コロニ刺激因子、immunoglobulin 1379, immunoglobulin here. 免疫グロブリンの IL-1 といったもの。And tumor necrosis factor. また、So what happens is if there's inflammation in the body, these pro-inflammatory cytokines get excited and they react. この TNF といったものは、主要壊死因子になりますけれども、これらすべてのものが免疫に対して反応していくことになります。Now, in a normal response, like when you cut your finger or there's some temporary inflammation. Michael, could you just wait for a second? Yep. こういったものが、この先ほどのものたちが、体の中の炎症に対して反応していくことになります。すみません、訂正です。OK, Michael. So when there's a normal response to the adaptive response, the cytokines rush together, and after about 48 to 72 hours, then they begin to settle down again. That's what happens normally. ですね、正常な、反応ですと、この適応といったものが起こって、体の中で48秒から60秒程度の間に反応していくことになります。Michael, did you say 48 to 60 seconds? No, 48 days. From 48 Okay. hours to 72 to 3 days. 2 to 3 days. Okay. 2、3日で反応していくことになります。But if the response is sustained, it becomes chronic. しかしそういった反応が持続的なものになっていくと、これは慢性的なものになります。And the cytokines they build on themselves and create more and more inflammation. They have a secondary effect. So one cytokine creates more cytokines, and it actually creates more and more inflammation on itself. このサイトカインが次々に反応していくことによって炎症がどんどん悪化していくといったことになります。So this is what some scientists have been calling for years the cytokine storm, like a tornado or a tsunami, like a tornado. で、これが、起こっていくとサイトカインストームと呼ばれるような竜巻のような現象になっていきます。And what happens is a lot of cells, the white blood cells, B cells, T cells, natural killer cells, they're all activated and they all start building like a storm together. 白血球ですとか B 細胞、T 細胞、ナチュラルキラー細胞といったこれらすべてのものが反応、活性化されていきます。And the cycle builds on itself. The cycle creates a momentum, more and more. でこれが次々とこの反応して連鎖的に、どんどん拡大していくといったことになります。So Dr. Upledger was talking about this 20 years ago or more. アプレジャー先生はこれについて20年以上前に話していました。And I used his research when I was first researching Alzheimer's to understand how inflammation affected the brain. 私が最初にアルツハイマー病について研究していたときには、この脳の中におけるこういった現象といったことを見ていました。
So as I talk about in my book, this is our model of how inflammation builds in the brain with Alzheimer's. これが私のモデルになって本にも書いていることですけれども、脳の中における情報がどのようにアルツハイマー病において、進行していくのかといったことになります。This is our model that now people in the scientific community are beginning to talk about finally more and more. でこれは現在の科学界において、より言われてきていることになります。So I call it the stages of brain inflammation. これを脳における炎症のステージというように私は呼んでいます。So the idea is in the first stage, like when somebody has early Alzheimer's or mild, the first stage of Alzheimer's. 最初のアルツハイマー病の最初のステージでは、軽度の段階ですけれども、This corresponds to inflammation just starting to build up in the brain. まずここにあるような、挙げているような情報、脳における情報といったものが脳の中に起こっていきます。And people can't always detect it. Somebody says, I may lose my keys or I forget things, but it's mild. They can still function, but they know something's not quite right. So it's building first, this first stage of inflammation. 最初の中ではちょっと物忘れするようなことがあっても、まだ、それが、軽度な段階にとどまっています。Now, in the second stage, which we maybe call mid-stage Alzheimer's, で次のステージですけれども、これはアルツハイマー病における中期のステージになります。this is where these amyloid plaques begin to build in the brain. で脳の中で、ベータアミロイド斑といったものが形成されていきます。And this is where we may see things in the brain scan. 脳のスキャンを取っていくと、これが見られることになります。And certain immune system factors which are in the brain are trying to defend the inflammation, but they get overwhelmed. They just can't do their job anymore. で脳の中でこの情報をできるだけ病気から防衛しようとするんですけれども、それがもううまくいかなくて圧倒され始めている状態になります。Has TAD van Veertide as glial course in Japan or not? In the glymphatic system, has TAD van Veertide is glial course in Japan or not? We haven't. All right. So he talks about microglia. He talks about immune system factors embedded in the brain, and they get overwhelmed and they lead to stage 2 where all the other immune system factors begin to flood across the blood-brain barrier and they flood into the brain. Is that too much? Sorry, I couldn't get it. So what happens is in stage 2, the inflammation builds and more the immune system comes in like an army to overwhelm the brain, and it causes more inflammation. でこの、ステージ2になってくると、免疫系といったものがいろんな反応を起こしていくことによって、脳の中における情報処理の、に圧倒され始めることによって、この問題が、深刻化していきます。And then in the third stage, when people start to die of Alzheimer's, in the third stage, when it gets so bad they actually begin to die of Alzheimer's, that's when the inflammation becomes so severe that the brain looks like an autoimmune disease. The brain actually begins to like eat itself, digest itself. Because the brain is so confused, everything, the brain attacks itself. ステージ3の第3段階に入ってくると、この情報があまりにもたくさんになってきてしまって、この自己免疫疾患のような状態になってくることによって、脳は自分自身を食べ始めるような、自分自身の組織を消化し始めるような状態になっていきます。And that's where people can't recognize anybody, and they may need care all the time, and they're just not there. It's a very sad thing, yes? でその状態になってくると、もう誰のかもわからないですし、ずっと四六時中ケアを必要とすることになります。これは非常に悲しいことですね。Now, with coronavirus, there's a similar mechanism of inflammation.
でコロナウイルスに関しても同じようなこの情報に関するメカニズムといったものがあります。So what happens, the theory is that just seems to apply to coronavirus. でこの理論をコロナウイルスに当てはめた場合ですけれども、is that these cytokines このサイトカインといったものが can also create inflammation. これらは情報を生み出して作り出してもいます。This is one of the theories. これが理論の一環です。And there's something called acute respiratory distress syndrome, or just a lot of distress in the lungs. で肺の中で大きなストレスがかかることによって急性呼吸切迫症候群のような状態にもなります。And this can range with the infection with the coronavirus, anything from being very mild to responding to drugs to someone having to be in the hospital to being on a ventilator and perhaps even dying. でここに、コロナウイルスに感染した場合のこのステージ、グレードといったものがありますけれども、最初の場合は軽度のものから、薬に反応する状態のものですとか、そこから入院が必要なもの、人工呼吸器が必要なもの、最終的には死亡といったことになります。And depending on the health of one's immune system, it can get worse, even if they're younger. でもし、若い世代の人であっても免疫系がうまく、活動しない場合には、And this is why people, if it's more severe, need the ventilators to have help to breathe. で呼吸をするために、人工呼吸器が必要になります。So here is the coronavirus. でこれがコロナウイルスです。Notice these little spikes. Has anyone wondered what they do, what their function is? 皆さん、このスパイクに気がつくと思うんですけれども、これがどういった機能を持つような何をしているかといったことがお分かりになるでしょうか。In osteopathy, we talk about structure and function. Everything has a purpose. Everything has a purpose. オステオパシーにおいては、すべてに目的があると考えるので、この構造といったものは、機能に関係しているというふうに言われています。So these spikes are called spike receptors. このスパイクは、スパイク受容体と言われています。And their job is to, a virus is simply RNA surrounded by a membrane. ウイルスといったものは RNA に、この膜がかかったシンプルな単純な構造になっています。And here's basically the mechanism of how viruses work. ここに挙げているのは、このウイルスといったものがどのように働くかといったことのメカニズムを書いています。The viruses are surrounded by a membrane, RNA. ウイルスは膜によってこう包まれた RNA です。And they look for healthy human cells to bond to. で健康なこの人の細胞に対して結合していきます。And these spike receptors bond to the membrane of the cells, and they then inject their genetic material into a healthy cell. このスパイク受容体が健康な細胞、人の細胞に結合し、そこで遺伝的なこの物質をその人の細胞の中へと伝達をしていきます。Then the healthy cell manufactures more virus. で、そうすると人の細胞の健康な細胞の方が今度ウイルスをまたどんどん作っていく、産生していくことになります。And then people get sick, they cough, so that the virus can be transferred to more people. 人は病気になって咳をしたりすることによってそのウイルスを感染し、より多くの人が感染していきます。And sometimes they actually destroy their host. People die, not always, but their main purpose of virus is to multiply and make more of themselves. 常に起こることではないですけれども、そのウイルスは時には宿主、ホストを殺すこともあります。That's why we isolate to try to prevent the spread. したがってこの感染を、抑止するために、人に会わずに自宅にいるといったことが必要になります。Now, especially, there's a couple of things I'm adding here that is just, I've added since the last webinar. Here's what happens with the coronavirus.
これ Spike が、protein binds with the cell of a host cell. これがコロナウイルスで起こっていることなんですけれども、まずこのスパイクが宿主ホストの細胞にくっつく、結合することになります。And the protein in the spike receptor in the virus, they have found looks for a certain type of enzyme called a furin. One enzyme looks for another enzyme so it can connect together, and the enzyme it's looking for is called a furin, F-U-R-I-N. And that's found in the lungs, the liver, and the small intestine. でこのスパイクタンパク質なんですけれども、これはある特定の酵素、フーリンという酵素ですけれども、これを見つけてそこに結合していきます。で、この酵素は肺ですとか肝臓、また小腸に見つかるものです。Now, Sato, I'm finally starting to think in Japanese because I'm realizing you need to see the whole picture before you can translate. So I'm trying to give you the picture so you can translate. Yes? I'm starting to see how you think. Okay, good. So that's why the lungs can be impacted by coronavirus because they're looking for these furins. But they can also be found in the liver and the small intestines. But primarily, you see people with respiratory distress, they're looking to bind with the furins, which are found in the lungs. で、これがなぜこの感染によって肺が侵されるかといったことの理由になるんですけれども、このウイルスが肺にあるフーリンという酵素を見つけようとしているからです。ただこの酵素自体は肝臓とか小腸などといった他の部分にも見られるものです。So when the virus fuses with a cell, it injects itself and it looks for specific cells to do that with. でこのウイルスが、この細胞を見つけてそこに結合し、そこに、この情報といったので DNA を、遺伝的な情報を入れていくということになります。And then the cycle repeats over and over again. That's how cells replicate. There's a beginning, middle, and end of the cycle always. そしてこのサイクルが次々と始まっていくということになります。So here are some suggestions for you to dialogue with your immune system to help protect it. Here's a proposed protocol, a proposed dialogue for you to talk with your immune system. この免疫系といったもので、この皆さん自身の体を守る、プロテクトする上で、ここで皆さんに、ある、対話といったものを通して行うプロトコルを紹介していきたいと思います。You can first of all tune into your inner wisdom and tune into your immune system. まず、免疫系に対して周波数を合わせます。And then ask your immune system what it needs right now. Immune system, what do you need? How can I help you? 免疫系に対して、問いかけていきます。どういったことが必要ですかといったように。And there are cells in the immune system called dendrites. They're looking out for any spiky cells. They're saying, are there any spikes around from cells? Is there anything unusual? They're just saying, take a look around for any spikes. で、この樹状細胞といったものが免疫にあるんですけれども、この細胞に対して何かこのトゲトゲなものとかが、なかっただろうかといったように尋ねて、それらを探し見つけてもらうようにします。And if your immune system notices any kind of a cytokine storm, like inflammation going on, 何かこのサイトカインストームといったもの、この炎症に関するといったもの、そういったものに気づかなかっただろうかというように尋ねます。You could ask your immune system to turn off those receptors to the coronavirus, like shutting the door and saying, no, we don't need any more right now. Thank you very much. It's like we're shutting or locking the door. Turn off the receptors to the coronavirus. で我々は、免疫に対してお願いすることもできます。このウイルスが結合しようとしている細胞に対して、こういったものはいらないですよといった形で、その結合するところをシャットダウンするようにお願いすることができます。
So that's the first stage to just even prevent the virus from entering the cells in the first place. これが最初のステージ、ウイルスが体内に入ってくるところを予防するための、方法になります。Now, here's new information I'm going to share with you. This is something I've discovered since I created this webinar. I'm going to share with you tonight. で、ここで皆さんに新しい情報を一つお伝えしようと思います。Doctors in emergency room and virologists are finding that coronavirus not just affects the lungs, but other parts of the body. コロナウイルスと戦っているこの医師が言っていることですけれども、コロナウイルスは肺だけではなく、体の他の部位も犯すことがあります。And I forgot to mention at the very end of this, after, preventing, if there's a cytokine storm, you could also ask your stem cells to help repair any damage. Have stem cells be sent from the sternum to the lungs, from A to B to say, stem cells, please help repair any damage in the lungs, for example. で我々は幹細胞に対して、その協力を仰いで助けてもらうこともできて、これは例えば、肺の方にもし問題があれば、この肺のダメージを修復するために、幹細胞に対してそれを肺のダメージを修復するのを手伝ってくださいというような形でお願いすることができます。Now, here's something else that has been found even in the last few weeks. でこれは最近、この何週間かで見つかった新しい情報ですけれども、There was a new article in Science magazine. サイエンスマガジンといったところにある新しい記事から見たものです。So remember the spike protein, the furans that I talked about binding the spike protein? There's yet another enzyme besides the furan. There's another one they found. で、ここで、先ほど、スパイクとタンパクといったものが、ある特定の酵素、フーリンといったものに、結合するといったところを話しましたけれども、実はフーリン以外の酵素といったものも、結合するものとして見つかっています。And besides the furan, there's something called ACE2 or angiotensin converting enzyme 2 or ACE2. It's an enzyme that's also found in the lungs, the liver, the GI tract, and the heart, and the kidneys as well. でそれは、ACE2 という ACE2 というふうに皆さん見れると思うんですけども、こういったものでして、これは肺だけではなくて、この消化管ですとか、腎臓といったところにも見られるものです。And these receptors, which are also used to help, that's why we use these ACE receptors to help us with the lowering of blood pressure and inhibiting. It's one of the drugs used for blood pressure medication. で、これは、血圧を下げる働きがあるので、高血圧の方への、薬の中にも含まれるものです。But these receptors are found in the nose and throat, which is often where coronavirus starts. しかし、これは、このACE2 の受容体は、鼻ですとか喉にも見れるので、これは、コロナウイルスの感染が入ってくるときに、最初にこの罹患するところに、部位にもなります。Also in the lungs and the heart and the kidneys. また、肺や心臓や腎臓にもあります。And even in the brain itself. また、脳自身の脳にもあります。So the latest research, this is coming from Japan. これは最近の日本から出てきた研究ですけれども、In the International Journal of Infectious Disease, 感染症に関する国際ジャーナルです。is that a team in Japan found traces of coronavirus in the cerebral spinal fluid as well. で、日本の研究チームは見つけたんですけれども、コロナウイルスが、この脳脊髄液の中にも見られるといったところ、そこにも、足跡が見られたといったところが、紹介されています。So the ACE receptor doesn't show so much as a cytokine storm, but another way besides that the virus can spread. Sorry, could you repeat that again? What this is saying is that besides the cytokine storm, this is yet another way the virus can spread. Okay. それによると、サイトカインストームが起こるといったこと以外でも、このウイルスが、増殖していく道があるということになります。Because what some doctors are finding in emergency rooms is that people come in and it looks like they're having a heart attack or kidney failure,
and not respiratory. で、この救急室にいる医師たちが見つけていることですけれども、運び込まれているときに、この呼吸器に関する疾患ではなくて、心臓発作ですとか、腎不全とかそういったもので運び込まれるケースといったものを見られてきています。And maybe even neurological symptoms in the brain itself. もしかしたら、この脳における神経性の問題といったものもあり得るかもしれません。It's not as common, but it's also now being found as well. So besides, it's pretty serious disease that could affect all these different parts of the body. よくあるというわけではないですけれども、そういったことも見られてきていて、肺だけではなくて全身のあらゆるところを侵し得るものということが言えると思います。Now take a nice deep breath. We're almost done. We're almost done. Just one more little thing. We're almost done. で、大体ほぼ終わりに近づいてきているので、ちょっと皆さんリラックスをしてください。The doctors call it like in a battle, there's multiple battlefields, not just one thing, but many things going on at the same time. で、いくつかのこの戦場といったものがあることになります。So combining this new research with what I have, here's another protocol or a way to treat this, maybe a way to do this with your own body. で、この新しいリサーチといったものを踏まえて、この自分自身のをいかに防御するか、守るかといったところについて、また新しいプロトコルを見直してみました。So the first thing is tune into your immune system. まず最初にやるのは、自分の免疫系に対して周波数を合わせることです。And you're following the way the virus might enter into the body. You're following the pathway of migration into the body of the virus. And let me give you the next piece. So, for example, you might be following the virus as it enters into the nose and throat and just asking your body, oh, do I feel any virus in the nose or throat? Because that's how it spreads in the body. Okay. まずそのコロナウイルスが入ってくるときに通過する道に対して、この免疫系といったものを活性化させていきたいので、And then follow that down into the lungs, the liver, and the heart. で、この通り道にあたる鼻ですとか喉といったものを、クリアにする。And the kidneys as well. Just seeing if it's anywhere in the body, because that's the way it spreads typically. で、その次に肺ですとか肝臓ですとか心臓ですとか腎臓といったものも同様に、このウイルスが通ってきたとき、そこに至るであろう道といったものを、あらかじめクリアな状態にしていくようにします。And you could even look across the blood-brain barrier to see if there's anything inside the head in the cerebrospinal fluid. で、また、脳脊髄液もクリアな状態にしていって、この脳血液脳関門といったところを通るところも、注意深く見ていきます。Now, I know this is a lot of information, but I'm going to give you something very, very simple as a summary for this, okay? I'm going to give you a very, very quick summary of this, okay? では、非常にこの簡単にまとめたもの、要約といったものを皆さんにお伝えしようと思います。Here's a combined protocol to combine all this together. これがすべてまとまって、一緒にしたプロトコルになります。And we're not a doctor. We're not suggesting this is just for you to dialogue with yourself or maybe your patient, even from a distance. Okay? So, step one is you discourage. You ask the immune system to prevent it from getting in the cells in the first place. The furin and the ACE2 receptors. So you discourage. まずですね、このフーリンといったもの、フーリンや ACE2 というこの酵素、これを守る、予防していくために、I developed this actually dialoguing with people
that I think I have coronavirus over the phone in Chicago, I go, oh, their body told me what to do, right? このウイルスを入ってこれ侵入しようというのを思いとどまらせるために、免疫系に対して、風鈴や ACE2 といった酵素をまず予防する、ようにお願いをします。So first you discourage the virus from getting in the cells in the first place. See if there's furin or ACE2 enzymes and say don't allow the virus to enter the cell. That's step one. 最初の第一ステップとして、風鈴と ACE2 に対して、こういった酵素に対して、外からの侵入者、コロナウイルスとかが入ってくるのに対して、それを予防して、遠ざけて、結合しないようにといった形でお願いをします。If it's already in the cell, もしウイルスが入ってきてしまった場合には、you neutralize the virus. その後、ウイルス自体を中立化していく必要があります。By using direction of energy to neutralize the virus. Point A to point B. ディレクションオブエナジーを使って、これを行います。And you can ask the cells to produce antibodies as well. You can ask the cells while you're doing this to say, could you please produce, this is a dialogue, kind of like an SCR, you know? You ask the cells to produce antibodies as well. でその後、この細胞に対して抗体を作ってもらうようにお願いをします。Then you ask the cells that don't need to be in there anyway, that you've dissolved, to be taken away, like you take out the trash. でその後、ゴミ、老廃物ですか、そういったゴミを洗い流して捨ててもらうようにお願いをします。And there's certain cells called phagocytes. They're like Pac-Man. Do you know about Pac-Man in Japan? Pac-Man? So you ask the phagocytes to come and eat up the cells that don't need to be there anymore, that you've destroyed. So you ask them to take them away with the lymphatic system. You ask them to take them away. その後、食細胞、パックマンのようなものですけれども、これにファーゴサイトにお願いをして、残った余分なものをすべて、食べてもらう。そういって、いろんなものを体から取り除いてもらうような形で、お願いをしていきます。And one more step. でもう一つのステップですけれども、You repair any of the organs or cells that were damaged. ダメージを負ってしまった細胞ですとか、器官といったものに対してこれを修復していきます。And you ask the stem cells to go to any part of the body to repair the lungs or the heart, whatever is needed. You ask the stem cells to come and repair. で、幹細胞にダメージを修復してくれるようにお願いをします。So that's the simplest way to kind of explain the 4 steps of encountering the virus, okay? ウイルスに遭遇した場合に行うべき4つの簡単なステップになります。Okay, so this is the most complicated part here. We're done with that. But this is kind of the cellular biology part of it, okay? This is the most complicated part we're just finishing, okay? で、一番難しい複雑なところですけれども、もうすぐこれも終わりになります。Just a few more minutes. あと数分ですね。One way we can help our immune system in general is we can always use that still point inducer. で、一般的に使えることですけれども、一つ目は静止点誘導になります。We can always talk to our own immune system inside, just every day for a minute or two, asking how it's doing. で、毎日皆さんご自身の免疫系に対して、そことコンタクトを取って、今日どうやってるかなっていった形で、対話をしてみます。And listen to ourselves. 自分自身を聞きます。And to exercise daily. で、毎日運動をします。And just eat nurturing food, good, healthy food. 体を育むような、良いWhich everyone in Japan knows how to do, but eat good, healthy food. Yeah. 日本人の皆さんは、もう皆さんご存知だと思うんですけれども、all these things help strengthen the immune system. これらのものはすべて免疫系を強くすることができます。
Now, what we found with coronavirus well as Alzheimer's, especially coronavirus, there's something called herd immunity. It's thought that if enough people get exposed, they develop antibodies. これは特にコロナウイルスについてなんですけれども、集団免疫といったものがあって、その多くの人の中に抗体ができてくると、この、感染を抑えることができます。And there's some science to report that people that have antibodies maybe can help other people have those antibodies as well. They can develop some immunity that way. で、このサイエンスのこのマガジンによると、多くの人がこの抗体を持っていることによって、さらに他の人がその抗体を持つことを助けることもできるといったことがあります。Now, with Alzheimer's as well as coronavirus, after the wave passes and people get better, このコロナウイルスが収束して、後なんですけれども、and our theory with even cranial sacral is that Alzheimer's could help people get better. アルツハイマー病の患者さんといったものは、その後でも、その体を良くしていくために、ケアを必要としていきます。I have a whole class just explaining that. で、これについては、一つ丸ごとのセミナーといったものも用意しています。But the idea is, as you know from cranial, is oftentimes people get better and they need some continuation of treatment to maintain that. で、この治療によって良くなって、それを維持するためにまた治療を必要としていきます。And we call that in English functioning recovery, finding a way to have a team of people to help continue have people be in good health. これは、アメリカにおいては、機能的なリカバリーというふうに呼んでるんですけれども、これはチームでこの良い状態をキープできるように、So we found in our research in Alzheimer's that if people get a lot of treatment, they get better, but they might get worse again if they don't have some continuing support and treatment. So we want to have that support in place for people. したがって、これを実施していくにあたって、これを実施する人ですとか、またサポートといったものが必要となってきます。And we want to work in nursing homes in the United States and elsewhere to help maintain that so people can still remain healthy. Sorry, I lost. That's okay. We just want to create courses for Alzheimer's to keep people healthy and to keep them healthy once they get better. で、アメリカにはコースがあるんですけれども、これはアルツハイマー病の方を、良くするもので、その一旦良くなった場合にはそれをできるだけ維持する、その状態を維持するといったものを含んでいます。So seeing that common theme of inflammation in the brain for Alzheimer's and in the body, inflammation in the lungs, we think there's ways that cranial sacral therapy can help assist both things. We think. で、この体における情報、また脳における情報といったもの、この両方について、我々 CST によって、これに対してアプローチして良い、状態に持っていくことができると考えています。Now, we still need vaccines and all that, but this can help support adjunctively. This can be a support as well to everyone. コロナウイルスに関してはワクチンなどの、薬物もありますけれども、私としてはこれは、CST はどんな人に対しても適用できるようなセラピーになると考えています。So here are some suggestions to help continue to support your immune system. で、これは免疫系をサポートするようなことに関しての私からの、提案です。As I mentioned, you can always get a still point inducer and put it behind your head. Even if you can't see somebody, you can use the still point inducer. で、精神誘導に関しては誰かやってくれる人が見つからなくてもご自分でも行うことができます。I wrote a book called Prevent Alzheimer's in Just 10 Minutes a Day, which if anyone wants to help me translate it into Japanese, you could read it in Japanese. この2番目のものですけれども、これはアルツハイマー病を
1日10分で予防しようという私が書いた本になります。日本語版はないので、どなたか訳してくれる人がいたら日本語でも読めるようになるんですけれども。Now, another resource for you, another thing to maybe help, でまたもう一つ皆さんに手助けになるかもしれないと思うものは、is I'm starting to teach what I call my longevity advanced course over the internet on Zoom. でインターネット上、Zoom でなんですけれども、この長寿に関するアドバンストの応用クラスといったものをオンラインで行っています。And the first time I'm doing it is this week in California, but I'm teaching it from Iowa, from Chicago. で以前カリフォルニアでやったことがあるんですけれども、今ここアイオワの方で、行っているものです。And I'm thinking, since everyone's inside and they can't go anywhere, このような状態で皆さんどこにも行くことができませんので、that perhaps if enough people are interested, we could do this online course in Japan as well. 日本においてもこういったオンラインのコースが受講できるのは良い、興味持たれるのではないかなと思います。But you'll have to let Sato and Takashi, you'll have to let people know if you're interested to see if we can maybe do that online and just teach it there. でもしまた、皆さんが、こういったものに興味を持ったら、こういったコースも開催できるかなと思います。And we would do that maybe over 5 days, 5 hours a day, over 5 days to allow for translation and everything else. でもし実際行うとしたら、1日5時間ぐらいを5日間のコースとして、通訳を介して行うことができるかなと思います。And the idea is that when the time was right, I could maybe come and show in an actual classroom how that works as well. でその後、適切な時期が到来したら実際に行ってですね、この Living Hands-on、Yeah. でハンズオンで皆さんに引き続き教えるといったことができると思います。But that's the idea of how we might be able to reach more people around the world more quickly. しかし今のところこのオンラインで行うといったものが、世界中の多くの人に対してこれをお伝えする、良い方法だと考えています。And we're even thinking of the possibility when we can't actually see our clients in person, we're thinking of maybe visually of treating them over the phone or on Zoom, doing a treatment over the phone or on Zoom. And I'm beginning to teach people how to do that as well. で皆さん今この実際手で触れずにオンラインで患者さんを見ることもあるかと思うんですけれども、こういった方法もお伝えしようと考えています。It's like extending our touch even at a distance and feeling the body at a distance. で、この距離があった状態でタッチができなくとも、患者さんのこの状態を感じるといったこと、そこから情報を得るといったことができます。So that's some ideas that we're learning how to do right now because we can't go anywhere and we're in quarantine. Yeah. こういったものは今外出できない機会において学べることだと思います。And one other resource, if you read English, I have a website called preventingalzheimers.com. If you can access that website. もう一つのリソースですけれども、英語を読める方は私のこのサイト、ホームページになるんですけれども、これもありますのでご覧ください。So, thank you for listening. We've gone a little longer than I thought. But I'd like to take some questions. You can look on your Q&A questions and answers are under the chat box. And you can just type in questions and Sato will help me translate and I'll answer any questions for a few minutes if you'd like. 予定よりも少し時間かかってしまったんですけれども、ご質問とかありましたらお願いします。チャットで入れていただいてもいいですし、音声で伝えていただいても構いません。私の方で、通訳して行うようにします。And I can't see questions and answers, but I think that's open. They can just type in questions under that Q&A. You can tell them where that is on the little on the bottom or the top where they can ask and type in questions if they want. もし質問がありましたら、このチャットの方にタイプをしてみてください。
I want to see if this makes sense to you, if this is making sense in terms of what I'm presenting, if you have any questions. And if not, you can email your questions to Sato later, and then I can help also answer them later as well, if you'd like. で皆さん、この内容について、きちんと理解できたかなと、納得がいったかなといったところで、もし、それに対して質問がありましたら、挙げてください。で、またですね、後でメールで送っていただくといったことも可能です。So you can either ask questions on the chat or in the questions and answers there. All right, here's a question. Oh, somebody in English. Okay, good. I can read that. Yes, so you can translate this, Chucky, into is it possible to apply craniosacral dialogue to others? Yes. この質問、これ皆さん見えますかね、画面で。And how can I apply this to my family, like my child and my husband, like that, kids and husband? Okay, Michael, I will explain in Japanese. Yeah. Questions to you into Japanese. Yeah. 一つ意見質問なんですけれども、まず一つ目が、この CST の対話といったもの、このアプローチ方法は他の人、自分自身ではなく他の人にも使えますかといったところで、この回答はイエスになります。2番目の質問ですけれども、この自分の子供ですとか夫、こういった家族に対してどのような形でこれを、適用していけばいいでしょうかといったことです。So this is what I kind of explore in the longevity course I just mentioned. で、これについては、この先ほど紹介した長寿に関するコースの方で、カバーしている内容になります。Like if you've taken a course called Somato Emotion Release, have people in Japan taken Somato Emotion Release, that class? Have you had that course in Japan, Somato Emotion Release, SCR? Yes, we have, but once in 2 or 3 years ago. But it's kind of like a version of SCR where we teach you how to dialogue and then tune into your children or husband's inner wisdom and feel through your hands what's going on and apply those dialogues to them in that way. で、まず家族に対して行う方法ですけれども、SER でやった方法が応用できます。皆さんでどれだけ SER のコースを受講されているかわからないんですけれども、ここでですね、この他人が持っているこの内なる知恵といったものに働きかけて対話をしていくということができるんですけれども、そういった方法を使うことができます。Just replying in English too. All right, and there's another question below. That's in Japanese. Shaki. Okay. The questions from Zemba, Toshaki Zemba, is you mentioned about the course. No. You talked about the approach, the way of treatment, asking to the stem cells. Yes. Is it possible to do that only after finishing the SER course? Yeah, you could even do it before. You just want to tune in here and you want to kind of like imagine the stem cells inside the bone marrow. And Dr. Upledger found this was years ago. He found this technique. And you want to ask the stem cells to go from here to anywhere in the body. Like, can the stem cells migrate from here and grow new brain cells in the head? Like, go from here to here. So they go from point A to point B, anywhere in the body. So in the stem cells,
can turn into brain cells, or bone cells, or white blood cells, or lung cells. They can go and become specialized wherever they're needed. That's how they work. And they're all over in babies, but in adults, they're more isolated right here. この幹細胞に対するテクニックですけれども、これ自体は SER のコースが終わっていなくてもやることができます。で、先ほどのこのディレクションオブエナジーを使ったような方法といったものもできますし、あとですね、この幹細胞といったものは、体のどこにでもこう持っていって、そこで、働きかけるように促すというような形のアプローチができるんですけれども、この幹細胞と骨髄といったものがイメージできればそれができます。で、子供の場合には幹細胞はどこにでもあるんですけれども、大人の場合にはこの胸腺のところ、この部分に、特定的に集まっているので、この部分を使ってアプローチをしていくということになります。Good. So I hope that helps. That gives you a little overview. Yes. In the next question, for the treatment, you mentioned about asking to the immune system or asking to the stem cells, but could you be more specific with asking? Oh, yeah, like how you ask? どのようにお願いするかといったところでよろしいでしょうか。Right. It's kind of like an SCR, the way we practiced. You have to use your imagination. SER の中で練習することなんですけれども、どのようにこうイマジネーション、想像を使うかといったことになります。So, for example, if you have your hands on someone, 例えば、誰かにこう手をかざして、as you would in SCR, で、SER をもし用いるとすると、and maybe you're tuning into their cranial sacral rhythm. この脳脊髄液の波長といったものに、And you can begin to invite yourself to have a little dialogue, to say to your partner or say to yourself, have you ever experienced that your body might want to be talking to you or have something to say? その状態でこの体に対して、Michael, did you mean the verbal dialogue or non-verbal? Pardon me? Did you mean the verbal dialogue by speaking? Yeah, like so let me put it another way. Have they ever noticed that our body's trying to tell us something and maybe we'll ignore it? Okay. 例えばその体にこうタッチをした状態で、この体ちょっと尋ねてみるんですけれども、体がこう何かを言おうとしている、表現しようとしているんだけれども、それを抑え込んでしまったりとか、そういったことはないだろう。Maybe we'll get an ache or a pain or something and we just ignore it. で、痛みとか訴えてるんだけれども、ただそれを無視してしまったり。But if we ignore it, maybe the body keeps making a lot more noise until we can't ignore it anymore. で、そうすると体の方ではこう何かを伝えたいことがあるわけなので、無視できなくなるような状態になるまでどんどんこう訴えを強めていくことになります。That's our inner wisdom trying to talk to us. それがこの内なる知恵といったものが、この話しかけようとしていることです。So if we can invite our inner wisdom or the one in a client to speak with us, we could just say, have you ever noticed your body wants to say something to you? Maybe you could just talk to that part of yourself. で、私自身のこのセラピスト自身の内なる知恵といったものも働かせてこの対話をしていくんですけれども、このクライアントに対して何かこう体からこう、何か体が表現しようとしていることを訴えていることはなかっただろうかといったように尋ねていきます。OK. And there are many ways to have this conversation, but that's just one example. So we talk more about that in training. There's many ways to kind of knock on the door and introduce ourselves. Yes.
この対話の手法といったものはいくつかたくさんあるんですけれども、今話したのはあくまで一例です。そのノックをしてみて、その尋ねているような形です。So that's just an introduction. That's a little bit of the way to talk. That's why we did that little exercise of closing our eyes and tuning in. でこれは今日やったものですと、目を閉じて、で波長をこう合わせていくといったものをエクササイズを通してやりました。Let's see, anonymous attendee. There was somebody here who had a question. Okay. Okay. So when you talk to your own immune system, do you specifically concern to your own chest? Say again. When you talk to the immune cells, Yes. Do you conscious to your own chest? You could be, yes. Yes. You mean me personally? Personally, yes. Yes. I think so. そうですね。この免疫細胞に語りかけるときには、この胸の方に意識を持っています。Michael, is this only for the stem cell or always when you talk to the immune system, you... Say that first part again. Is this only for the stem cell or you will talk to your own chest or the side? Oh, you can talk to the immune system anytime you want. It doesn't always have to be the stem cells, but just generally ask the immune system. So let me give you an example. So you tune into the immune system and say, immune system, how are you feeling? You might ask it a question. And the immune system might say, oh, I'm feeling a little nervous or a little disturbed. ちょっと一例を挙げますけれども、この免疫細胞だけで、幹細胞というだけではなくて、免疫細胞に語りかけるときのやり方ですけれども、一つはこういった質問をしていくような形で語りかけて、最近どうですかというような形で話していくと、今日はどうだいといった形で話しかけると、免疫細胞の方でも、ちょっとおかしいとかですね、そういった形で返ってきます。And then you might say to the immune system, thank you for letting me know that. Thanks for sharing that. Thank you for letting me know that. でそして教えてくれてありがとうといった形でやります。And then you might ask the immune system another question like, well, what do you need? Is there anything I can do to help you, immune system? その次の質問としては、何かでそれに対してできることがありますか？何かサポートできますか？というような形で尋ねます。And the immune system might give you an answer. I know this sounds funny, but it's like you're talking to yourself in a way. おそらくは免疫細胞はどんな形かわからないですけど、何らかそれに対して答えてくれると思います。And the immune system might say something like, yes, drink more water or get more rest or something like that. You know. もしかしたら水をもっと飲みなさいとか、ちょっともっと休んでとか、そういった形で言ってくるかもしれません。So that's part of a conversation and a dialogue you start to develop. これが会話であったり、対話であったりといったもの、こういったものを通して始めていくことになります。So that's kind of an example of how you might start to have a conversation with your own immune system or that of your parents or that of your child like that. この方法は自分だけではなくて、ご自分の家族に行うときにも同じような形でなります。And that's what we do a lot in advanced courses. We just have that dialogue and we listen. We listen to what the body tells us. アドバンスのコースでやっていくんです。練習していくんですけれども、こういった対話を使ってアプローチをしていく方法になります。So I'm not sure if that helps, Sato, but that's at least
うん。An example? Okay. これが、一例になります。And then Yukiko had a question? うん。So, is there anything we can do for the person who is in hospitalized or living a far ways? Say that again, Sato. Is there anything we can do to the people who are in a hospital or who are very far and cannot meet directly? I just say that last part. Is there anything we do with people who are in the hospital or For the people who live in a far. that what? That are, Who lives in very far place. oh, that are far away. Yes. So that's another reason I wanted to offer this course. This is what I want to do even in the U.S. So seniors are sometimes far away, like, Yes. and now with coronavirus, they're even further away. We can't get in to see them, yes? So my thought is that we could talk to them over the phone or on the Zoom on the internet, and we could begin to teach you how to like listen to their bodies even from a distance. Like I might be looking at Yukiko and I would say, Yukiko, how do you feel? And I could be doing a treatment over the phone or over the internet, and we could be treating them that way. So I'm starting to do that more and more. So we can reach the elders that are in a nursing home without even having to go in physically, but we could talk to them over the phone or on the Zoom. これが今オンラインのコースでこういったことをやっている理由の一つでもあるんですけれども、この高齢の方とかがですね、遠くに対して直接会えない場合といったものは、電話ですとか、Zoom などを使ったオンライン、ネットを通して、話したりとかをして、この方法、どういった形で予防したらいいかといったこういった方法等を伝えることができます。And I know that's possible because when I started cranial before, I did Reiki training, and there's a technique in Reiki, it's distance healing. Like that's one of the things you can do is treat even at a distance, yeah? で、私は CST を行う前に、霊気といったものをやっていたんですけれども、これにおいても、こう距離がある場合、直接会えなくても行うことができました。So that's one thing we want to start to teach people how to do. So even if we can't physically get to them, we can still support them even at a distance through the technology. でこれが今回のコースを用意している、準備していることにもなる理由でもあるんですけれども、物理的に会えないような遠くにいる場合であっても、テクノロジーを用いて、アプローチをすることができます。So that's why I wrote that article about Japan and technology, using the technology to support our elders. If we can see them through touch, great. But if not, we can still do things at a distance. That's what I'm wanting to teach people and to develop that more and more, especially with our elders. 日本語に訳されているこの記事を書いたでも、紹介したんですけれども、特にこの高齢の人たちに対してケアをする上で、タッチを通して行うということはもちろん素晴らしいことなんですけれども、それができない場合にもテクノロジーを使ってやる方法があると。こういったものを特に高齢の方へのケアとしてお伝えしていきたいと考えています。So thank you for asking that question because that's really what I want to do. That's why I wanted to speak to you all this morning. このことについて皆さんにお伝えしていきたいと思っていたので、この質問をしていただいてどうもありがとうございます。Very good. So ask her if that makes sense. お答えになっていますでしょうか。All right. So it was a good question. So I don't want to keep you all too much, but these are very good questions. Thank you for asking. あまりお時間をかけるのも申し訳ないと思うんですけれども、このようなご質問をいただいてどうもありがとうございました。So for me, this is like a beginning of a journey. We're beginning a journey.
で、この旅を始める前に、この旅自体は、まだ始まりに過ぎません。If you're interested, I might create more webinars on this subject for your information. またこういったそのウェブでのセミナーといったものを、やっていきたいとは思っています。And if you're interested in maybe this longevity course or doing some further training, tell Takashi, just let him know and say, hey, we might be interested. Maybe we can organize something. And he'll let me know online if you're interested, maybe. もし皆さん興味があれば、この長寿といったコース、それ以外のものであっても、この本間先生の方にお伝えしていただいて、こういったものをやっていただければということがあれば、オンラインで何かできるかといったところを考えていきたいと思います。I've been wanting to come to Japan for years just because of your population and your elders and people of any age, but just to, share these techniques in the class. 日本においては高齢化が非常に進んでいますので、数年前から私は日本に来ることに、来日することに興味がありました。で、そこで皆さんにこういったテクニックをお伝えしていくことができればと考えています。But I want to thank everyone for spending the time today in your day to be here with us. で今日こうして皆さんに、お時間を取っていただいて、このように参加していただけたことに対して、感謝を述べたいと思います。Once the recording becomes available, we'll send that to you so you can see it again and share it on Zoom. で、この後、このセミナーは録画もしていますので、後で皆さんが見返すことができるように、そのアクセスできるリンク先といったものを皆さんにお送りしようと思います。And thank you very much for coming. Thank you very, very much for listening and coming to the webinar. 皆さん、来ていただいて、またこのウェブセミナーに参加していただいて、どうもありがとうございました。